Вань черк праздникъёс пӧлысь туннэез, йӧ вылэ султон, одӥгез тужгес бадӟымез, сайкытэз праздник. Та нуналэ Иисус Христос Иордан шур вуосын пыласькиз, чукынӥськиз. Соин валче туннэ программаямы оскон но солэн кужымез сярысь вераськомы. Ӟечбуресь! Умоесь! Зэмзэ но, оскон гинэ юрттэ асьмелы вамыштыны ӵуказе нуналэ, юрттэ вормыны шуг-секытъёсты. Мед луоз со оскон Инмарлы, мед луоз оскон ас кужымедлы яке эшъёсыдлы. Ӟечбуресь! Зэмзэ но, оскыса гинэ, сюлмыныз оскыса гинэ адями быгатэ ӟеч ужъёс лэсьтыны. Ми но та передачаямы тыршиськомы тодматыны тӥледыз ӟеч адямиосын, ӧтьыны тӥледыз ӟеч ужъёслы. Мон бакчаям мерто пинал льӧмпу, арлы быдэ со мед сяськаялоз, шорт дэремзэ вылаз дӥсяллякуз, со тусбуйдэ тодам вайытылоз. Шорт дэремзэ вылаз дӥсяллякуз, со тусбуйдэ тодам вайытылоз. Эшшо отчы мерто весь крес кызьпу, тулыс куазен со мед куаръяськылоз, шуныт тӧлъя мыным йыбырттыкуз, со мугордэ тодам вайытылоз. Мон собере кизёно сяськаос, быдэс гужем монэ вешалозы, котькуд ӵукна но ӝытазе соос ымдуръёстэ тодам вайытозы. Мон бакчаям мерто пинал льӧмпу, арлы быдэ со мед сяськаялоз, шорт дэремзэ вылаз дӥсяллякуз, со тусбуйдэ тодам вайытылоз. Со тусбуйдэ тодам вайытылоз. Искусство удысысь но литератураысь тросэз тодмо адямиос ас ужъёссэс инъяллязы, сюжетъёссэс выжыятылӥзы Библи сюжетъёс вылэ пыкъяськыса. Улон книга пыр соос возьмато асьсэлэсь улон шоры учконзэс, ас шӧдонъёссэс, ас малпанъёссэс шараяло. Оскон юрттэ улоназ но, творчествояз но, туннэ куномылы но. Тодмо художниклы, суредасьлы, «Мудор» суреданъя «Ставрос» школалэн, Свято-Михайловской приходысь школалэн кивалтӥсез Василий Морозов. Ӟечбуресь, Василий Николаевич. Ӟечбуресь. Ӟечбуресь, Василий Николаевич. Ӟечбуресь. Туннэ туж быдӟым черк нунал, черк праздник. Тӥляд кыӵе мылкыдъёсты соин герӟаськемын? Ну, наверное, со малпаськод ку, первый раз вуэн пыласькид. Вот. И мон вспомнил, первый раз вуэн монэ пылатӥзы, ку ми Якшур-Бӧдьяын черкез суредакумы. И вот отын крещение дыръя ми, значит, со вал как раз палехской художникъёсын ӵош суредам со черкез. И ми вот потӥм вуосын, кезьыт вуосын, и тани, например, ми вал кӧня отын, сизьым мурт, и ми ведраосын потӥм, И прямо, можно шуыны, черк азьынгес ик кылиським и вуэн пылатъям огместы огмы. Отын соослэн соку источниксы ӧй вал на, али соослэн умой источниксы отын вань, а соку ӧй вал на. И вот отысен, наверно, кутскиз, что мон валаны кутски, со теоретически, шуом, крещение сярысь кемалась тодэм вал, как бадӟым праздник, так? А вот ку ачим кезьыт вуэн пылатскыны кутски, и валаны кутски, мар со кезьыт ву, например, крещенский вӧсян ву, да? Вот отысен, наверно, со крещение, кыӵе ке нунал Выль ар бере, например, тани Рождество бере, со самой возьман нунал. Одӥг арзэ но уд ортчытӥське-а пыласькытэк? Да, вот мон гуртын огъя кык ведра ву басьтӥсько, и азбарам, мон мар отын, шуом, азбаре мынам бадӟым, и пылатӥсько, и мыным туж но туж кельше вал это самое. А семьяды? Семьяме, пичиосме тоже пылатъясько вал, али соос кышкало малы ке. Ну, вот, ну, кышно тоже кышкагес. Вот. Туэ но сямдылэсь ӧд куштӥське-а? Уг куштӥськы всё равно, потому что быдэс ар собере астэ чылкыт возиськод кызьы ке, так, и со, тани висёнъёслэсь но, соос уд кышкаськы соослэсь. Вот ведь тросэз кышкало, вот, например, вот даже мон учкисько, да, кудъёсыз только черке ветлыны кутско, да, кышкало, например, ой, мон отын кызо но, например, висисьёс но кызса сыло молитваын, предположим, тужгес но, да? Тани, шуом, образэз чупало ке, да, да, отын кӧня муртэз чупа ни сое, шуо. И нокин тани вот причастие басьтыку. Да, нокин ведь это уг висьы, черкын мар кыӵе ке служба мынэ, нокин собере тани гриппен висись адями но мед вӧзад сылоз, да, берад мед сылоз, да. Кызса но мар но тани вот, тани таяз Троицкоын сыӵе висись адями вӧзын мон сылӥ, да, вот это, кышноен ӵош, так. И кышно шуэ, наверно, висьыны ведь кутском, со зырымез но вия вал солэн, носовой платоке огъя, кызэ но вал со, да. Но ведь номыр но уг лу со, черкын со сыӵе висёнъёс ӧвӧл, и тани со... Ну, осконэд юн луыны кулэ дыр со понна эшшо. Да, например, ведь мудоръёсты чупаськод ке, уд ведь малпаськы со сярысь. Кин ке озьы малпаса и юрдыса, кин кӧня меда адями чупатэ. Да, вот со сярысь вообще малпаськыны кулэ ӧвӧл, тон чупаськод образэз, образэз, так? Вот кинлэн ке сыӵе малпанъёс лыкто ке, озьыен осконэз юн ӧвӧл дыр, озьы ведь. И со ведь чупало, тросэз молитваен чупало, да, и курыса мар ке, курыса мар ке, вот висёнзэс мар ке, да, соос уже, ну, кудӥзлэн ведь это, шуом, ну, черке лыкто, висьыны кутско, да, кудъёсыз али, шуом, тросэз озьы висьсагес, родственникъёсыз висё ке, да. Урод луыку, урод луыку, да, вот, умой луыку, к сожалению, калык вот тани бадӟым праздникъёсы ветлэ, больше уггес ветлылы, так. Шуом, вот со, ну вот кулэ, наверно, ӵемгес ветлыны, и со вот уже оскыса ветлӥськод ке, оскыса ветлӥськод ке, со ведь мудор сётэ, вот осконо только, осконо, и мудор ваньзэ сётэ астыны. А мынам тодэме потэ, тани мынам мынэме потэ кадь, но мон номырзэ уг тодӥськы. А кытын сыӵе валэктонъёс вань, книгаосын, шуом, ӵемысь книга лыдӟыны дыр но ӧвӧл, а. Ну, тани мон лыктӥ черке, и мон шоры кырыж медам учке шуыса, мон тодыны кулэ ук, кытчы, шуом, сюсьтыл пуктыны кулэмъёс понна, кытчы улэпъёсыз понна, кинлы вӧсяськыны. Кырыж учкемлэсь азьвыл ай солэн пайдаез мед луоз шуыса, озьы, кыӵе ке но, озьы, ветлэмедлэн. Вот хотя бы одӥг книга басьтыны кулэ для начала, «Закон Божий». И отын «Закон Божийын», да, ваньмыз гожтэмын, кызьы астэ возёно, кызьы дасяськоно со причастие, да, кызьы черк азьын возёно, кызьы пыроно черке, кызьы вӧсяськоно, кытчы, кызьы кинлы, кызьы мар сюсьтыл пононо. Ваньмыз, ваньмыз гожтэмын отын. И, ну, молитва уже, кин святойлы кулэ, да, молитва может шедьтыны. Ӧвӧл, но мынам кылылэме вань адямилэн: мон ветлӥсько черке но, но мон, но кыӵе но пытьыез уг кыльы пушкам, уг шӧдӥськы мон сое, мыным со пайдазэ уг сёты. Вот сыӵе адямилы кыӵе дэмланъёс сётыны быгатысал? А со ведь это супермаркет ӧвӧл, тани пырид, басьтӥд, да, адӟиськод, басьтӥд, кошкид и шумпотӥськод: о, мынам табере таӵе утюге вань, таӵе вань, да. Но со ведь постепенно ужаны кулэ, так, сётэ со, со сразу уг возьматы ведь, тон умой луид, да. Вань, конечно, тани, например, туж курисьёслэн, да, туж курисьёслэн тани Богородичный поясэз вал, да, кылем ар, так. Учке, кӧня кышномуртъёс, кудъёсызлэн нылпиоссы ӧй вал, да, целый программа вал, так, нылпи вайизы. Вот врачъёс но ӧз юрттылэ соослы, так, а соос кинъёс поклонились солы, да, пожалуйста, так. Али тани Дары волхвов. Малы тани адямиос али, да, по 9 часов сылылӥзы, отын сыло, да? Москваын. Москваын, да, по 9 часов. Мукет каръёсысь мыныса. Да, потому что соос оско, оско, оско Инмарлы, оско, что со соосын, значит, чудо луоз, да, что или выздоровление, или чё. Ведь трос мудоръёс, кудъёсыз, например, ноку ветлытэм муртъёс ветлыны кутско, да, ноку синзы кудъёслэн уг адӟы вал, да, адӟыны кутско. Ну, вот зэмзэ но вань тӥни сыӵе паймымон кужымен, шуом, о ведь, мудоръёс, да, со ик Матрона но, шуом, о ведь, да, Норъялы асьмеын нуллӥзы куке, кӧня ке иськемъёсын черод вал, калык со доры лыктэ. Вот тӥ лэсьтӥськоды выль мудоръёс, суредаськоды. Ку, кызьы со мудорлэн, шуом, кужымез потэ? Но со кужымез, наверное, потэ уже туж трос луоз. Не только, например, ку ми лэсьтӥськом, со кужым сётоз, да? Но огшоры лэсьтыны но уг луы, адями дасяськыны кулэ. Во-первых, наверное, туж бадӟым кулэ луыны со, кин со мудорез гожтӥз. Кыӵе адями гожтӥз. Чылкыт луыны кулэ. Да, чылкыт луыны кулэ, так. И милям тани ученикъёсмы со сярысь, так, дышетском соосты чылкытгес мед возёзы асьсэды шуыса, так, чылкыт возьыны кулэ, так. И собере милям ведь тани не просто, например, шуом, практическое занятие, кызьы мудор гожъяны только. А ӧвӧл, отын милям и теоретическое вань, тани батюшкаос нулло, значит, милям и, например, закон Божий сярысь, вообще сложная тематика сярысь, отец Кирилл но милям занятие, так. Собере, значит, у нас отец Александр, милям по одеянию, значит, по шрифтам, например, по тексту, вот это всё, ну и, значит, это самое, по реставрации матушка Ираида нуэ занятиосты. Так что милям со уже, шуом, что черкын занятиос мыно, так, да ещё ми доры лыкто на визьмо батюшкаос, и, шуом, занятиос нуо. И самое главное, ведь адске, кызьы сое кылзӥсько, соосты кылзӥсько милям ученикъёсмы. И со адске. Туж но туж бадӟым, шуом, интерес, бадӟым оскон, буквально сложной тематикаосты батюшкаосын вот вераськонъёс мыно, соос каждый арня милям. Вот. Огшоры кутскыса адями суреданы уз быгаты мудорез, да, ведь со зэмос уз. Да, и вот со мудорез суредазы ке умой адями, да, умой, шуом, дасямын со, чисто технически можно дышетыны, да, дышетыны можно сое. Вот. Но вот ещё вот татын вот живописецъёслы, простой художникъёслы, предположим, да, чисто технически дышетӥд кызьы ке, да, вот, шуом, настроениед луиз на творческое, да, ну, муза, шуом, писательёслэн, да, и гожтӥд тон чебер пейзаж, чебер натюрморт, вот, и раз со пӧрмиз, так. А татын вот секытгес в том плане, да, астэ огъя утьыса возьыны кулэ, так, сюлэмдэ лекъяны кулэ ӧвӧл, и тани спортсменъёсын огъя готовой кыӵе ке, да, кыӵе ке ужын, вот уж лэсьтыны вот это. Василий Николаевич, тӥ кӧня черкъёсты чебертӥды ни Удмуртиын, Удмуртилэн палэназ но Ставрослэн, тӥляд дышетскисьёсты, шуом, ведь, Ставрослэн кужменыз, вот тӥ оскондэс кузьмаськоды, пыӵатӥськоды тӥляд ужъёсты пыр ни шаерамы улӥсьёслы. Туэлы чакламъёсыз сярысь мар вераны быгатӥськоды? Кӧня огъя черкъёсты чебертӥды ни шаерамы? Ну, ми озьы лыдӟиськом, тямысэтӥ пала уже, кудъёсыз черкъёсын ми ужам. Ньыль практикаез и тани, и лыдӟыса даже, ну, трос уже черкъёсты суредам, даже Удмуртиын кӧня суредам, Ижевскын кӧня, тани и Михайловскын нижний черксэ суредам ми отын, да, кылемын на вал палэшан, ваньзэ ӧз лэсьтэ, а ми под них прямо под палэшан лэсьтӥм. Казанский черк первоез милям Ижевскын полностью лэсьтэмын, так. Алексеевский полностью по Гагарина лэсьтэмын, так. Собере Никольский, Александро-Невский вӧзын, да, со тоже лэсьтэмын. Собере Троицкойын тани, значит, Иоанна Предтеча, кытын крестильный зал тоже выльзэ лэсьтэмын, выльдытэмын, так. Вот Якшур-Бӧдьяын ми суредам тоже, нижний храмаз, значит, быдтӥм отын суреданы, так. И озьы та, кытын ещё на тани, Якшурын тани, например, али быдтӥм буквально. Туэ но чакламъёсты вань ни дыр. Вань, но ӧтё, но вот вераны уг яра пока, вдруг али как раз ми эскизъёс лэсьтӥськом. Тӥледлы кыӵе ке заказ сёто-а, шуом, тани черкез, кыӵе ӧръя, кыӵе амалъя суреданы, чебертыны, яке асьтэ адӟемдыя? Содержаниезэ ма? Содержание. Ну, содержание со традиционно, вот, кин уг ке тоды, да, малпаське, наверно, котьмар отын суредамын котькызьы, так? А со, вот, со канонической, канонической, так, вот это. И вот, например, кинлы черк посвящённый, да, шуом, кинлы пуктэмын со черк, кин освятить тэмын, кыӵе святойлы, да, Со, конечно, солэсь житизэ лэсьто. Кызьы со улӥз, кызьы, да. Собере, да, собере обязательно, значит, улонзэ-вылонзэ Иисус Христослэсь лэсьто, так. Собере Богородицалэсь могут лэсьтыны, так. И обязательно черкын луэ евангелистъёс. Вот кудъёсыз Евангелие гожтӥзы, ньылез, да, вот сэрегъёсын огъя Евангелие луэ, так, евангелистъёс вот это, Евангелиосын. Вот соос, ну, стандартный сыӵе улон. Ну, собере тани святойёс, тани луо, ну, тани серафимы, херувимы луо соос, так, кытын ке вылӥын, да, архангелы вылӥын луо, если бадӟым черке лэсьто, так, архангел отын суредало, так. Собере, значит, вот сюжетной линия мынэ. И самой уже улӥяз асьмелэн святительёс лэсьтало, святительёсты. Алтарьын тоже, значит, аслаз тематикаез мынэ отын. Ну, в основном тани Вознесение мынэ отчы, да. И, значит, это, Богородица суредало, собере, значит, это, ку Иисус Христос, Тайная вечеря, например, луэ, Иисус Христос собере угощал, значит, своих апостолов, шуом, тани винаен, няньен, вот со алтарь пушкын, да. И вот сое, конечно, тӥ, кышномуртъёс, сое уд адӟиське, так, со закрытая тема, так, отчы пыраны тӥледыз уз лэзе, но соосты суредало. Бадӟым тау, Василий Николаевич, туж пайдаё, тунсыко, туж кулэ тодонъёс сётӥды милемлы тӥ туннэ, зэм но, арлы быдэ асьмелы луонлык сётӥське Инмарлы осконэн асьмемыз улонмес герӟаны, чылкытатӥськыны. Вот туннэ но, туэ но сыӵе нунал туннэ. Йӧ вылэ султонэн тӥледыз. Тау, тау тӥледлы. Кужым мед сётоз Инмар. Тау тӥледлы, тау ӧтемдылы. Туж бадӟым тау зэмзэ но пумиськон понна, Инмар азинлыксэ мед сётоз. Тау, тау, туж бадӟым. Васьки, васьки, урам пузягын колоша паськытӥ. На пыраз но мон васькиськем чын последной пи понна. На пыраз но мон васькиськем чын последной пи понна. Кошкись вуэ, кошкисько вал Кипр пасьтамес понна. Пинял ярме быдтӥсько вал ӵуж йырсиё пи понна. Пинял ярме быдтӥсько вал ӵуж йырсиё пи понна. Зарни шедьтон дыръёсмы но, азвесь шедьтон дыръёсмы. Учкиськоды ке али, учке али сяська дыръёсмы. Учкиськоды ке али, учке али сяська дыръёсмы. Туганэн но ой туганъёс огинэ ке но луо, уйёсыз но нуналлы кали ке но ой соос каро. Уйёсыз но нуналлы кали ке но ой соос каро. Уйёсыз но нуналлы соос бон казя карозы. Уйёсыз Пиослэн но шоръёсаз ук туж пеймыт но луылэ ай. Уйёслэн но шоръёсаз ук туж пеймыт но луылэ ай. Оскон юрттӥз али возьматоно геройёсмылы но секыт югдурысь потыны. Туннэ соос тау каро Инмарлы, вылазы усем кайгуэз чиданы юрттӥз, чигиськыны ӧз сёт шуыса. Галина Степановна Зорина бадӟым кайгуэз адӟоно луиз. 33 арес тырмыса улонысь кошке пиез. Инмарен валче кышномурт уг чигиськы, шедьтэ кужым улыны. Осконэз юрттэ солы кузпалзэ ыштыкуз но. Черкын яке дораз вӧсяськыса, со буйгатэ сюлэмзэ. И скорби все, и печали, всё пережила, слава Богу, шуко, тау Инмарлы ваньмыз понна. Али но юрттэ мыным со, Инмарлы. Галина Степановналы Инмарлы оскон пыӵаз пичи дырысеныз. Анаез-атаез совето вакытэ но осконзылэсь ӧз куштӥське. Ми будӥм оскись семьяын. Мамае, значит, мынам раскулаченной семьяысь. Солэн папаез вал белый офицер. Сое Сибире келязы. Со отын ик кулӥз. Соос сое пичи дырысен тодӥзы, больше ӧз ни тодэ ни. Мамае озьы вера вал. А тятяе-то, тятялэн ньыль класс образованиез вал, со служить кариз Монголиын. Со, значит, ну, в общем-то, соос, мон валасько так, что раз странникъёс принимать каризы ми пичи дыръя оскисьёсыз, иконаосмы вал милям тоже. И венчаськизы тоже гуртын, коркан, соос, батюшкаос лыктӥзы, куинь семья, куинь параос ми дорын венчаськизы коркамы. Ми Полатьын кылиськом, соос. 53-м году со вал. Кирос, дак ми нуллӥм вал, знаешь, кытын, это майка бордын, это марымен, булавочкаен, или бадӟым будэмъямы ми уже нуллӥм на бюстгальтере. Уг яра вал-а? Уг яра вал. Ми Татар базарын улӥм. Мынам маме черке ветлэ вал. Вот, кызьы ке, не знаю даже, вот деревняе мон пичи дыръям но бертылыкум, всегда мудоръёс вал отын, иконостас, ваньмыз кызьы ке, просто даже, не знаю, мынам озьы кызьы ке, вот мон малпасько, что милемлы кидыс понэмын пичи дыръямы ик, оскон кидыс. Но милям ваньмы оско. Мынам семья, милям семьямы ваньмы оскисьёс. А кузпалды но оске вал-а? Да. Маме солэн вдова кылемын, со вообще в 35 лет кылемын вдова, вить кузя пиналъёсын, представляешь? И вот тани со тоже Инмарлы оске вал. Инмарлы гинэ оскыса улэ вал. Галина Степановна вань службаосы ветлыны тырше. Черк праздникъёсты чакла. Гуртаз но Инмарез данъяса, солы тау карыса вӧсяське. Анай-атаезлэн улэмзы, аслаз семьяезлэн оскемез солы зэмлыкез усьтӥз. Ул Библиын гожтэм катъёсъя: усьты сюлэмдэ мукетъёсызлы, кушты кырсь урод малпанъёстэ но сямъёстэ. Соку улон ӟыгыртоз тонэ но пачылмем яратонэн. Туриен но лобӟе-лобӟе шунытэ пала, наеныз со лобӟе. Мар адӟыны меда шулдыр пала, меда яратоноез доры. шуныт пала. Вож тэрын италмас сяськаед пӧлын со мынам сюлэм яратонэ. Ильчилядыр шундыен лӧз вуэд котырес шундые черекъя. Мынам сюлэм бӧрдэ та чеберлык понна ӵукна ӵук султон дыръя. Азьланьтӥськом «Светӥ дорын куноын» пумиськонмес. Оскон но ӟеч уж лэсьтон соос артэ. Юнметэк-а Россия империысь эксэйёс куанер ёрмыса улӥсь калык сярысь сюлмаськыса, та пумысен нимысьтыз ужкагазъёс, указъёс но поттылӥзы. Тани туж яркыт адӟыны луэ сое, шуом, Екатерина Вторая эксэй кышнолэн указэзъя, 1782-тӥ арын потэм «Устав благочестия» ужкагазысьтыз кӧня ке чуръёсты лыдӟо, ну, тодматскон вылысь, шуом. «Не токмо ближнему не твори лихо, но твори ему добро, колимо можешь. В добром помогите друг другу, ведите слепого, дай кровлю, веди слепого, дай кровлю неимущему, напои жаждущего. Сжалься над утопающим, протяни руку падающему». Туж сыӵе кулэ кылъёс, туннэ но ӵуказе но вужмисьтэм индылонъёс кадь потэ. Ну, зэмзэ но, туннэ но та кылъёс тани шырыт сюлэмо адямиослэн улоназы ужъёсын юнматэмын луо, тани секыт югдуре сюрем адямиослы юрттон вылысь но пӧртэм благотворительный фондъёс кылдытӥсько, ужало. Ну, учконо ке, со фондъёс но, со, шуом, благотворительностен вырон одно куанер адямиосын гинэ герӟаськемын ӧвӧл ук, а кыӵе ке бадӟым ужрад, шуом, кыӵе ке ӟеч уж. Ӟеч уж лэсьтыны, тани нылпи юртлы, шуом, спортплощадказэ тупатыны, интернатлы кыӵе ке чебер толалтэ сад пуктыны, лэсьтыны. Озьы ик юртто уж бергатӥсьёс, ну, кызьы тон шуид, шырыт сюлэмо адямиос. Оло, соослэн кисыоссы тырмытэмын но ӧвӧл тачак, но сюлэмзы соослэн узыр. И, ну, тани сюлэм узырлыкез тани, кызьы шуо, адямилы ӟеч лэсьтӥськод ке, со ӟеч дорад ик берытске ук. Озьы. Коньдонэн но озьы ик дыр. Ну, озьы дыр. Ну, и собере со адямиос, кудъёсыз коньдонэн ваньзэ уг бертало. Тани али возьматоно героймы понна но тӥни та кылъёс огшоры омыре куштэм верам гинэ ӧвӧл, со улонэныз но, уженыз но сое ас вылаз возьматӥз. Алнаш ёросысь Сизьгурт 90-тӥ аръёсы быре вал ини. Туннэ татын улон пӧзе. Ӝутӥсько выль коркаос, калыклы вань кытчы люкаськыны, пичи гуртлэн аслаз нылпи садэз, покчи классъёсын дышетскисьёслы школаез, клубез но музеез. Выльысь гуртсэс усьтыны но таӵе центр кылдытыны кичӧлтонэн потӥзы кузпалъёс Кирилловъёс. Пётр Черновлэсь нимзэ нуллӥсь музейын тодматскыны луэ Сизьгуртысь потэм дано адямиосын, гуртлэн но калыклэн ортчем сюресъёсыныз, туннэ нуналэныз. Горд серекмы сётэмын милям калык писательмылы Пётр Константинович Черновмылы. Тани татын озьы гожтэмын: Сизьгуртпи Пётр Чернов. Малы ке шуоно, тӥни та юртмы но нуллэ нимзэ калык писательмылэсь. Куке усьтӥмы та юртмес, сётӥмы как раз та юртмылы ним Пётр Константинович Черновмылэсь. Соин ик горд серекмы сётэмын солы. Татын тани портретъёс возьматӥське улон-вылонэз, семьяез, тӥни таӵе, вал таӵе но дыръёс нимын, тани тӥни таӵе возьматонмы но пичияк вань, берло улэм аръёсыз. Ну и, конечно, солэн вормонъёсыз возьматӥськом. И та, тани стеллажмы но огшоры малпаса лэсьтэмын, огшоры ӧвӧл, а малпаса лэсьтэмын. Тани нырысь ик тазьы вормонъёсыз возьматэмын, а кыкетӥын тани улӥын книгаосыз ни солэн, ужъёсыз. И соос малы ӧтчы улӥын лэсьтэмын, котькуд калык пырыса книгазэ басьтыса учкиз ке, малпамтэ шорысь солы пичияк гинэ мыкырчкоз но тау шуоз кадь. Пётр Константинович таӵе ӟеч книгаосты понна, ну, тӥни поклон возьматӥське, и тау тӥледлы, Пётр Константинович, сыӵе ужъёсты понна, озьы шуэ кадь солы книгазэ басьтӥсь калык. Вот созьы малпаса лэсьтэмын. Музей усьтыны мылкыд гинэ уз тырмы, кулэ коньдон. Татын юрттӥз ужбергатӥсь Сергей Кириллов. Алнашын солэн аслаз предприятиез. Сергей Ксенофонтовичлы ӵем вазисько юрттэт курыса кыӵе ке чеберлыко ужрад яке спорт ӵошатсконъёс ортчытыку. Котькуд вазиськисьлы быгатэмезъя юрттыны тырше. Монэ шуо, туж сыӵе благотворительность, может, карисько со. Пӧрме со ачиз, пӧрме ачиз, пе, тани адӟиськод, кыӵе ке мероприятиосы, кыӵе ке выль зачинъёслы, ну, асьмелэн котьку уксё уг тырмы, мон тем более депутат, дак тодӥсько финансовый положениез. И, наверное, не то что лыктӥсь со сыӵе малпан, кулэ соин заниматься кариськыны. Это по жизни уже адями может сыӵе вордӥськемын ни со, что адямилы кыллы, алама кыллы, юрттоно ке, юрттӥськыны турттэ ни со. 10 ар милям тани организациямы ке умой-умой пыдылаз сылэ ни. Вот тогда со куспын мон малпасько, самый крупный вложение со, не вложение, а юрттӥськем тани. Сизьгуртамы но музей усьтыны быгатӥмы. А Сизьгуртамы милям туж кемалась малпаськом вал ни со. Валентина Николаевна, мынам супругае, тоже музейын ужа дак. Адямиосмы Сизьгуртын сыӵе тодмо адямиос трос. Со и Пётр Чернов но, со и Пантелей Кузнецов но, композитормы асьмелэн, со и Иосиф Бобров, кошкиз ни, правда, со и Семён Шихарев, и соос вылын сяна, кинъёс вылын будӥсь нылпиосмес дышетом асьмеос. Соосыз возьматыса, мед соос гордиться кариськозы, сыӵе адямиос вань, а со ведь всё равно адӟиське, соос адӟо, лыкто музее. Ну, возьматэм потэ, соос вань шуыса, и сыӵе тоже кылдӥз малпан музей лэсьтыны. Ну, и лэсьтӥм, в принципе. Конечно, та ваньмыз инме сюсемын ӧвӧл, вӧзам сыӵе адями вань бере, кинлы быгатӥсько вазиськыны. Соин но, оло, нош мынам мылкыд сыӵе ӝутӥськиз, лэсьтоно, лэсьтоно та музеез шуыса. Ну, ещё тӥни комната милемлы оскизы, сётӥзы. И собере ни лэсьтыны кутскыса, но нырысь ик, мар бордысен мон кутски, нырысь ик со вал мынам аслам республиканской премия «Ашальчи» нимо. Со ӟеч коньдон сётӥське вылэм, мон уг но тодӥськы вал сыӵе, вот со премиез басьтэм берам. Мон сыӵе бурдъяськи, и басьтыкым ик ни уже сразу йырам: мон та коньдонэн лэсьтыны кутско музей шуыса. И вот нырысь ик со коньдонэн мон фотографиос лэсьтыны кутски, фотографиосы лэсьтӥськизы, а собере мар, кызьы, одӥг фотографиен ведь ӧвӧл музей. И ветлӥсько ни, отчы кулэ вал коньдон, татчы кулэ вал коньдон, одӥгзэ лэсьтӥсько, нош опять дугдэ, а витринаос ӧвӧл, нош ветлӥсько, вай ни мыным витриналы коньдон, и вот каллен, каллен, каллен. Ну, куке уже музейме усьтӥ, лэсьтӥ. А тӥни та фотография гинэ но, ведь учконо ке сомында фотографиез, со вакыт ай только печатланы кутскиськом вал со фотографиосыз, туж трос коньдонэ мынам тоже отчы но кошкиз. Конечно, кин юрттоз, Сергей Ксенофонтовичез пыр юрттыса ни. И собере ни куке музеймы кытчы ке но вуиз кадь ни, ӝӧкъёс ӧвӧл. Вот ӝӧкъёс сое юрттыса ӧй вуы, кытысь ке но урамысь кыӵе ке но воргорон пыриз одӥг полаз, сюрес юаны, Челныысь воргорон вылэм, И вот паймыса пыриз но, мар та таӵе, шуэ, мон шуисько, музей, эше верам, кутскиз но, таӵе пичи гуртлэн таӵе музеез вань-а, шуэ. О, шуисько, только тани ӝоглы но кызьы но уксё но кытысь шедьтыны ӧй быгаты ни. Кисыысьтыз коньдон поттӥз но кафедра вылам понса кельтӥз. Туннэ нуналын но фамилизэ сразу гожтыса ӧй вуы, кошкиз и вунэтӥ. Но мон весь солы со воргоронлы шуисько, тау бадӟым, тани ӝогъёсмы солы луыса тоже кылдӥзы. Каллен, каллен, тазьы калык юрттэмен, ну и, конечно, Сергей Ксенофонтович основноез юрттӥсе. Тӥни та музеймы лэсьтӥськиз, и туннэ нуналын ни ми быгатӥськомы, туж трос куно ӧтчаськом, ужа милям, толалтэ пока нагез ӧз быгатэлэ, но гужемъёсын ни ми ужаськом, милям литературной сыӵе туристической тропамы вань, «Литературный Алнаш» нимаське. И вот куинетӥез ни берпум интымы тӥни татын, да, нырысь ик пыраськом Красильников музее, сое Ашальчи музее, и куинетӥ музеймы ни калык писательмылэн Пётр Черновлэн, солэн аспал эшъёсызлэн музей, татын ми соосты экскурсия но ортчытъяськом, ну и ещё собере ӝук но сюдӥськом на ещё гуртамы. Тоже благотворительной инты тӥни отын милям ӝог но пуктэмын ни, и Сергей Ксенофонтовичез ик ортчиськом ни муръё но пуктыны, гужем пуктом дыр. Сергей но Валентина Кирилловъёс кыӵе ке нимысьтыз данъет понна уг ужало. Соос малпасько будӥсь пиналъёс сярысь. Ас шаердэ вырӥськем палъёстэ гажан мылкыд пыӵатыны тыршо. Со бордын но удмурт гуртлэн азьпалаез. Кытӥ тани юрттӥськыны куро, юрттӥськыны быгатӥськод ке, бадӟымгес. Вот ми тӥледыз газетэ гожтом, шуо, вот милемыз, мон, наоборот, шуисько, кулэ ӧвӧл со, мон, со, если мон озьы ке газетэ гожтыны ке косӥ, значит, мон уже уксё сётӥ, мар ке басьтон понна. Мыным со кулэ ӧвӧл, мон или мынам со сюлэм косӥз сётыны, а не дивиденды, мар, басьтон понна солы. Соин ик туж трос, может, уг но тодо, мар лэсьтэмын, и мон сое кулэ но ӧвӧл, шуисько, сыӵе ужъёс лэсьтӥськыны кулэ. Адямиослы астэ возьматытэк, шуод-а, мар-а, кызьы сое. Лэсьтӥд, лэсьтӥд, ачид азьын сюлэмыд каньылгес луэ, аслыд каньылгес луэ, что тон юрттӥськыны быгатӥд ведь. Ну, туннэлы всё равно мон ӧжыт-ӧжыт быгатӥсько возможность бере, а быгатӥськод, лэсьтыны кулэ, ӵуказе, может, тон быгатӥд, юрттӥськозы. Нош али ми интымес огдырлы воштылом, вуылом черк ужасьлэн семьяез доры, улон интыяз. Но нырысь ӟечкылан. Милемлы вазисько ӟуч сямен, кызьы гожтэмын, озьы ик лыдӟо мон. Поздравляем Тамару Фёдоровну и Геннадия Филипповича Головковых из Зуры с золотой свадьбой. Желаем счастья, здоровья и долгих лет жизни. Полвека путь большой любви прошли, нисколько не жалея. Мы поздравляем от души с таким большущим юбилеем. Желаем, чтобы этот путь вы продолжали ещё долго. И пусть ваш дом обходит грусть, любви и счастья будет много. Таӵе сӥзёнъёстэс тӥледлы, гажано Тамара Фёдоровна но Геннадий Филиппович, верало тӥляд нылпиосты но нунокъёсты. Соослэсь тӥ понна та крезьгуро салам. Вераса ӟечкылан кылъёсме, мар сӥзён мон тыныд дуное. Ваньзэ, ваньзэ потэ сӥземе, мар ке вань улонын умоез. Ваньзэ, ваньзэ потэ сӥземе, сӥземе, мар ке вань улонын умоез. Ваньзэ, ваньзэ потэ сӥземе, сӥземе, мар ке вань улонын умоез. Ой, кыӵе кельшымон ӟечкылан, тон понна мон шедьто быръыса. Сюлэмдэ тынэсьтыд мар меда шунтылоз котькыӵе дыръёсад. Сюлэмдэ тынэсьтыд мар меда, мар меда шунтылоз котькыӵе дыръёсад. Сюлэмдэ тынэсьтыд мар меда, мар меда шунтылоз котькыӵе дыръёсад. Ну, туннэ тани ми гажано учкисьёс отец Павел доры лыктӥмы, тау шуиськом солы, мылкыд кариз милемыз пумитаны и кӧня ке юанъёсмылы валэктон сётыны. Зэмзэ но, юанъёсмы милям тачак, малы ке шуоно, ми совето вакытэ будэмын, и черке ветлон сокем, шуом, пыӵамын ӧвӧл милемлы, пыӵатэмын ӧвӧл. Оскон но луоз быдӟа пыӵамын ӧвӧл, кызьы кулэ бы. Отец Павел, али тӥни та сыӵе кык арня, шуом, ымусьтонысен йӧ вылэ султонозь, со сыӵе святой арня, шуом ини. Тӥни та дыре кыӵе ке марымъёсты черк улонын чаклано-а вал-а, кыӵе ке чаклано-а, кыӵе ке йылолъёсты? Кызьы астэ черкын возёно? Ну, сыӵе кыӵе ке но курон-косонъёс татчы гинэ герӟаськем ӧвӧл. Но, шуом, адями кызьы ветлэ вал вӧсяськыны черке, озьы ик ветлыны кулэ. И та нуналъёс сыӵе ӟечен, умоен сӥземын бере, соин ик адями ассэ тыршыны кулэ ӟечен но умоен возьыны. Матыгес кариськыны асьмеос тыршыны кулэ Инмарлы, сьӧлыкъёслэсь куштӥськыны быгатыны кулэ, улонмес кызьы ке но умойгес карыны кулэ. Сэре матысь адямиосмылы ӟеч уж лэсьтыны кулэ, ӟеч ужъёсын мед быгатом асьмеос кызьы ке но улонмес умойтыны. Яратон сярысь вераськом ке, ведь адямилы юрттыны асьмеос быгатыны кулэ. Таӵе вакытэ тросэз черке ветлыны тыршо уго ведь, мур оскисез но, ну, черк пала кыстӥськисез но, тунсыкъяськисез но. Кытчы адями нырысь ик мыныны кулэ? Ну, мур осконтэм адями, дыр. Со оскисьёс уггес вала, уггес вала черклэсь куронъёссэ, кытын мар интыяськемын. Кинлы нырысь ик вазиськыны, сюсьтыл пуктоно, шуса юасько мон. Иисус Христослы? Ну, озьы луэ, малы ке шуоно, адями лыктэ ук, ведь асьмелэн тужгес но кулэлыкез, тани шуом, асьмелэн утисьмы, кудзэ асьмеос возьмаськомы, со Иисус Христос. Со асьмемыз утё ук, со асьмемыз сьӧлыкъёсмылэсь утьыны быгатэ, со асьме понна аслэсьтыз улонзэ сётӥз, со бордын ваньмыз герӟаськемын, собере ини пӧртэм святойёсыз асьмеос данэ пуктыны кулэ, а нырысь ик, конечно, Инмарез асьмеос данъяны кулэ. Ну, солэн сомында туспуктэмъёсыз пӧртэм, кудӥзлы кытчы, кыӵе малпанъёсыныд, вазиськонъёсыныд мыноно, валаны озьы ик. Мыным, малпасько, адямилы чик со сярысь сюлмаськыны уг ке но тоды, черке пыриз ке, со Инмар доры пыремын ини. И сэре, тани шуом, адями шугъяське ке, уг ке тоды, кытчы сюсьтыл пуктыны, валэктӥсьёс луозы. И юаны но луоз, чик кышкытэз ӧвӧл, нырысь ик лыктӥськод ке адями, соин ик валэктӥсь но луоз, кытчы пуктыны. Отын висъяське, тани шуом, кулэм муртъёс понна вӧсяськыны, кытчы сюсьтыл пуктылыны, сое гинэ сура, медаз сура. Ваньмыз но тодон ини дыр. Вот, валэктозы, а так чик кышкытэз ӧвӧл, ведь, тани шуом, адямилэн Инмар доры лыктон сюресэз котькудӥзлэн аслаз. И лыктэ но со Инмар доры пӧртэм арлыдо, тани шуом, котькуд аслаз, тани пичи дырысен али быдэ вуыса адями лыктэ. И мар ке но сое Инмар доры ӧте ук. Тани шуом, кыӵе ке но улонысь учыр, яке, шуом, тодӥз со священной гожтэмысь кыӵе ке тунсыко аслыз тодон-валан, и соин ик адями ачиз лыктэ ке, святойёс но, тани чаклано ке, котькуд адямилэн аслаз кызьы ке но быръем святоез луэ, тани шуиськом ук, Николай Угодникез тросэз ярато солы, тросэз вӧсясько солы. Кудӥзлэн мукет но луэ, тани шуом, Пантелеймонэз, котьку висён ке луэ ке, курадӟытыса вием со Пантелеймонлы асьмеос вӧсяськиськомы, со целитель бере, со эмъяны быгатэ. И соин ик адями аслыз ачиз быръе, но вунэтыны кулэ ӧвӧл, конечно, асьмелы Инмар тужгес но, со Инмартэк номыр но ӧвӧл. Отец Павел, татын тӥляд дорады но трос гинэ образъёс, пӧртэмесь соос. Кыӵе образъёсты дорын возьыны кулэ одно ик? Ну, кыӵеосыз ас мылкыд каремъя? Ну, Инмарлы оскиськом бере, Иисус Христос одно ик луыны кулэ. Инмар анай, со, сыӵе иконаосыз туж яратӥськом бере Инмар анайлы. Николай Чудотворец адямилэн котьку но квартираз луэ, собере ведь котькуд адями нуллэ святойёслэсь нимзэ, и со асьмелэсь со святой, кинлэсь нимзэ нуиськом, солэсь но иконазэ умой луысал возьыны гуртын. Собере вань, шуом, сыӵе икона, кудӥз нимаське «Купина неопалимая», со юрттэ утьыны юрттерез, медаз ӝуа шуса, медаз лушкалы шуса, медаз пыралы шуса корка, сыӵе тӥни вань юрттэт. И соин ик адями ведь аслыз образъёс басьтэ, тани, шуом, кытчы ке но ветлэ. Монастыре кытчы ке но мынӥз ке, отысь ярась аслыз образъёс басьтэлоз. Собере кузьымъёс но куддыр сётъяло, лэсьтыло, кузьмало, шуом, и вань сыӵе святойёс, кудӥз адямилы яра, тани, шуом, кинлы кыӵе кин яра, матын потэ, матын потэ, со басьтэ. А тӥляд та черке лыктон сюресты маин герӟаськемын вал, кызьы со ортчиз? Всё равно оскон вал ини адямилэн, мон уг оскиськы, что тӥляд ӧй вал. Всё равно котькуд адямилэн вал. Анайёс-а сёто, атайёс-а, семьяен но кылдэмын, всё равно асьмеос Инмар сярысь тодӥськом. Но тани, шуом, дышетскыку, ку советской власть дыръя, может быть, со ум возьматӥське вал. Анайёс но киросэз кисые поно или кытчы ке дэреме вурыса сёто вал. Но раз ӧй вал бере, лыдӟыны уг луы вал бере, конечно, асьмеос ум тодӥське вал пуштроссэ. И мынам улонам таӵе паймымон учыр вал, ми музыкальной училищеын дышетскыкум, милемыз, студентъёсты, басьтӥзы, юрттыны ӧтизы вал, хор радэ ветлӥз Тульской области, кытын соос ортчытӥзы удмурт культуралэн нуналъёсыз вал. И пӧртэм-пӧртэм сыӵе тодмо интыосты ми ветлӥм, и огпол милемыз нуизы музее, Поленовлэн музеяз, суредачлэн музеяз. И солэн одӥгаз комнатаяз вал туж бадӟым сыӵе суред, кытын лэсьтэмын со Библиысь сюжет басьтэмын, и со «Иисус Христос и грешница» нимаське со, марымысь, со Библиысь басьтэмын. Иудейёслэн законзыя, кышномуртэз шӧдӥзы ке, тодӥзы ке со калгись шуса, сое изъёсын лэзьяса виыны кулэ вал. А Иисус Христос дышетэ адямиосты яратыны. И соин ик сое со доры со пинал кышномуртэз вайизы но юазы: вот ми пе сое озьы кутӥм, сое озьы карим, тон мар кароно, мар кароно милемлы соин? И мон, ну, кӧня вал, ну, 22, 23 арес, может, вал соку. И мон малпаськыса улӥ, атеистический государствоын будэтэмъёслэн ведь, ну, малпасько, ну, мар мон вераны быгатысал меда, вот озьы куриз, мон ачим мар верасал, мынам йырам номыр но ӧз лыкты. А ку мон кылӥ со Библиысь верамзэ, мон воксё пайми со визьмо верамлы. Со мар шуиз: мед пе изэн нырысь лэзёз соиз, кин ачиз сьӧлыктэм. И всё, больше номыр но кулэ ӧвӧл. И со сыӵе мон пайми сыӵе со кылъёслы, и сыӵе мынам тодэм потӥз ини со Библиез тодэм, Евангелиез лыдӟеме потыны кутскиз. Конечно, куд-ог коркаосын тросэзлэн вал ук со славян кылын гожтэм Евангелиез. Мон бугыръяськи, лыдӟи, но троссэ валаны уг луы, тем более нырысь ик со учкиськод ни сэре ни, ку асьмелэн потӥзы, ку басьтыны луиз Библия, мон соку кырӟасько вал ини черкын. Вот как первый нырысетӥ милемлы уксё коньдон сётӥзы со кырӟан понна, со нырысетӥ уксёме мон Библия, бадӟым Библия басьтӥ вал. И сое пичиен-пичиен лыдӟыса, валаськод, тодӥськод, что солэсь визьмо номыр но, нокыӵе но книга ӧвӧл, нокыӵе но сыӵе визьнод сётӥсь книга но, мар но, номыр но ӧвӧл. Секыт-а вал со вамышез лэсьтыны зэмзэ но, тани, тӥ радиоын но ужады, о ведь, журналист, шуом, воксё мукет ӧр кадь. Собере черклы быдэсак улонэз сӥзьыны, вот со вамышез лэсьтыны огшоры ӧй вал дыр. Ӧй вал, конечно, со всё равно пичиен марым луэ ук. Тани музыкальной училищеын дышетскыкум кырӟасько вал ини черкын. Всё равно пичиен. Оскыса кырӟаськоды вал-а? Оскыса. Яке эскерон вылысь, яке коньдон понна? Коньдон понна адями отчы уз мыны, потому малы ке шуоно, всё равно коньдон трос уг сётӥськы со, потому чтобы коньдонлы гинэ мыныны. Если коньдон ке луысал ке, конечно, мукет уж утчасал адями. Ну, сёто коньдон, умой, уг ке сёто, нокин но марым уз луы, но мугез адямилэн всё равно лыктыны Инмар доры. И тани ми музыкальной училищеын дышетскыкум, мон отын кырӟаны кутски, и со дырысен ини пичиен, пичиен тодон-валан но басьтӥськиз дыр, и Инмар доры но лыктон сюрес сыӵе вал дыр кадь потэ мыным. Соин пичиен, пичиен, шуак тани шуыны уз луы. Конечно, котькуд адями вала, Мон али но шуисько, тани шуом, со сан басьтыны, священник луыны, со туж бадӟым ответственность, и мон асме ачим ноку но уг лыдъяськы, ӧй но лыдъя достоин шуса. Мон озьы малпаськи но вал, мон уг но шуыны малпаськи вал, но собере малпай тазьы на, ку адями достойный луоз, ку адями дась луоз зэм но созьы басьтыны. Зэмзэ но учконо ке собере. Да. Кин сьӧлыктэм, о, ведь вордскыкумы ик адями. И со то ведь мар пумысен ещё, мыным шуизы, что удмурт кылын служба нуыны кулэ луоз шуса, удмурт священник кулэ луоз шуса. И со быръён кадь уг луы ни, со тынад киросэд луэ ни, кызьы шуо. И соин ик вот отын умой, татын сыӵе малпанъёсын чик ӧй вал. Раз ответственность. И причём ведь марым ук милемыз, мон огнам ӧй вал, ӵектӥзы мукет адямиосыз но. Милемыз владыка доры пыртазы, маразы, вераськизы, чаклазы, ну, малпай, ну, луиз ке, озьы кулэ ке, марым, значит, луоз, ӧз ке луоз, чик марым сыӵе. И соин ик тани шуом, озьы луиз бере, али со киросэ ини сое нуыны кулэ. Но ведь семья но пумит султыны кулэ вал ай. Семья пумит ӧй вал, малы ке шуоно, ми черкын кырӟаськом вал бере, котькуд ӵошен, да, кышноен ми, вот, секытэн дыръяз но со отын кырӟаз, пи будӥз но со пичи дырысен тодэ вал ни, что пичи дыръяз но шудэмез но вань, со адӟе ук, праздникъёсы тазьы куноос но ветло. И соин ик пумитъяськись но кин но ӧй вал. Нош туннэ нунал сярысь вераськом ке, тани, о ведь, йӧ вылэ султон шуиськом, удмуртъёс, крещение. Оскиськом та нуналэ, вулэн паймымон кужымез вань шуыса, со святой луэ шуыса, ошмесъёсы на, шуръёсы на, о ведь, кранысь виясь вулэн гинэ но кужымез вань шуыса, оскиськом, со зэмзэ но озьы-а? Ну, зэмзэ но озьы, тани ведь. Сое маин чакланы луэ, ведь адямиос со нуналэ ошмесъёсысь но, кытысь но ву ваё асьсэлы. Огшоры вуэз басьтӥд ке, кытчы ке интыяд ке, со зынмоз, со сисьмоз, урод луоз. А со нуналэ басьтэм вуос аръёсын солы номыр но уг луы солы. А со вуосты малы доре вайиськом, мар со кужымез быдэс ар ӵоже карыны быгатэ? Тани шуом, адями нырысь ик вӧсяны кулэ юртэз. Юртэз, значит, асьмеос вӧсяськом, собере со тужгес кулэ асьмелы. Ведь ӵукна адями султэ ке, оскись адями, со нянез, просфорез сие, со асьмеос юыны запивать кариськом со как раз святой вуэн, крещенский вуэн. Если солэн вулэн кужымез бадӟым ке, трос ке луэ, адями оскыса со вуэз юэ ке, висёнъёслэсь но со эмъяськыны быгатэ. Урод лекъёслэсь но со утиськыны быгатоз, тани шуом, коркаез но вӧсякы, со вуэн пазяса, жобъёслэсь но мед удалтӥськоз шуыса пазяськом асьмеос. Со уте, адями оске ке, со ваньмыз пӧрме, ваньмыз со утиське. И со, тани шуом, со озьы гинэ чакласа, ведь, но учёнойёс но верало, что солэн структураез но вообще мукет луэ шуыса. Одӥг пол аслам вань япон тодосчилэсь эскеронъёссэ учкеме, лыдӟеме со сярысь. Со кутэм кык стакан ву, одӥгаз со урод кылъёс верам, тышкаськыса кылъёс, тышкаськон кылъёс верам, мукетаз ненег, лыятӥсь, ну, чебер кылъёс верам. Собере со кынтэм со вуэз, но микроскопетӥ бӧрысь учкем структуразэ, мар пӧрмем, кыӵе йӧ пӧрмем. Отын тышкаськон кылъёсын урод, чиндыр-вань дыр, лэся, вылды. Тӥяськем. Тӥяськем, кынмем озьы, кынмем озьы вуэз, о, ну, структураез сыӵе луэм. А нош таиз ненег, чебер, ну, нялмыт, нялмыт, о, маръёс ке, структураез сыӵе луэм. Вот кызьы уд оскы, тодосчиослэн но эскеронъёссы возьмато ке, кыӵе ву шӧдэ асьмелэсь мылкыдъёсмес, кужымес, кылын верамез. Отец Павел, туж бадӟым тау луэ, сыӵе тунсыко вераським, и туннэ, мон малпасько, учкисьёсты но ӟечкыланы луонлык вань дыр та чебер нуналэн. Оскисьёслы мынам сӥземе потэ, Инмар асьмелы яратон мед сётоз. Малы ке шуоно, тани шуом, Инмарлэн, ведь христиан осконлэн асьмелэн тужгес но кулэлыкез со луэ яратон. Нырысь ик Инмарез яратыны асьмеос кулэ, со нырысетӥез заповедь, ведь со курон-косон. Инмарез вань сюлмынымы, вань малпанынымы, вань кужмынымы асьмеос яратыны кулэ Инмарез. И сыӵе ик кыкетӥ заповедь, кудзэ Инмар сётӥз, асьмелы яратыны кулэ матысь адямиосмес. И та тани кык курон-косонъёс бордын герӟаське вань асьмелэн Христослы осконмы. Яратон вань ке, ваньмыз вань. яратонэ, яратонэ писпу. Музъемысен пилем дорозь, инбам дорозь кыстӥськи мон, кисьта зорву, кисьта зорву, кисьта зорву, кисьта. Яратонэн сюрес сюлэмысен сюлэм дорозь дунне пумозь кыстӥськи мон усьтэстэ, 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 усьты. Ошмес шапыкъёсын зарезь мурда, зарезь пасьта люкаськи мон юй-гучыкен, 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 юй, юй, юй. Таин туннэ передачамы йылпумъяське. Вӧсям вылэн кужымез мед юрттоз тӥледлы вормыны, ортчыны пӧртэм-пӧртэм шуг-секытъёсты, луыны тӥледлы таза но чылкыт сюлэмо. Нош кин уг оскы солэн кужымезлы, оло, туннэ осконэн тырмоды. Вуоно пумиськонмы но таӵе ик пайдаё мед ортчоз, выль тунсыко иворъёс мед ваёз, тунсыко пумиськонъёс тӥледлы. Ӟеч луэ. Вуоно арняе нош ик пумиськомы, нош ик трос тунсыкозэ тодомы. Мон туж солы оскисько. Ӟеч луэ.